Mamec akked lweqt-im akk. Oui, ça va, i kemm? Ha, tewwiḍ-d ajdid? Ha, les parfums. Acḥal swan? 15 000 dinars yiwen. Ben, j'espère l'importation, hein. Ihi dɣa. Muqel ǧi sin. Même le maquillage tewwiḍ. Super, ihi. Ẓer amek, ǧi le gloss-nni m-d-nniɣ la dernière fois. Donc, les deux parfums, le gloss. Lexlaṣ, ẓer amek, mi d-kecmen iṣurdiyen ad nruḥ. Akka. C'est très gentil, ṣaḥḥit. Čč aqerru-m, teččiḍ yakk iṣurdiyen-iw. Yeɛfu Rebbi a Muḥ Waɛmer. Alḥemdullah ya Rebbi. Hata hava. Ma k-ceggɛeɣ. Ad d-tiniḍ keččini i tt-iṣenɛen. Awa hava, aṭas i ufiɣ, mbeɛd ḥeṣleɣ anta ad d-xtireɣ. Awa tamezwarut. Hatta ihi. Bon, tagi tura teqqaren tadebbuzt-agi ad tt-nerr deg wakal. Tagi-agi, c'est normal. Aywa. Ha, ziɣ teɣriḍ a ba. Acu-tt lluɣa-agi a ba? Aha tura berka. D tarumit neɣ d tamkawit? Ṭṭef kan akka. Yesɛa leɣbar? Yesɛa kullec, akka, wwiɣ-d kullec. Aywa. Ṭṭef akka. Ini-d besmellah. Besmellah. A ba. Lameɛna ɣur-k, asma nerbeḥ i yi-txedɛeḍ, ad d-tiniḍ ad awiɣ kullec weḥd-i. Axaṭer ulac laman deg icriken n tura. Walu kan yesɛa cclaɣem. Aha tura ma d-yella ad s-nsemmi. Rnu-yas, rnu-yas. Voilà, ça va, leɣbar yelha. Acu tebɣiḍ daɣen kemmini, mi cukk d lweqt-im akk? Allô? Oui, acu daɣen? Amek? Tukreḍ-iyi Rebbi-inek? Oui, tagi c'est la meilleure. Mi kemmini weḥd-m, ha? Ayɣer i kem-ssufɣeɣ deg uxxam nekkini? Mi mačči d nekk, ha? Irbeḥ-ikem-id di lqanun, mais c'est pas de ma faute. Asmi tekkateḍ argaz-im, ur tḥebbreḍ ara. Tura i d-tessawaleḍ i nekkini. Anda terriḍ? Ah, s axxam-nneɣ waqila. Mi kemmini t'es pas normal, ha? Aya, c'est bon, c'est bon, sɛiɣ lweqt, ṣaḥ. C'est pas possible. Asmi tekkat argaz-is, ur tḥebber ara anda terr, tura i d-tessawal i nekkini. De toutes les façons, le métier-agi n l'huissier de justice, siwa dɛawi n ccer i nerbeḥ, d ayagi. Telha, telha, ulac akk d acu ara s-ternuḍ akk. Aywa. Rǧu. Acu-t ubuḥbil-agi la txeddmem? Ad twali. Ttejra n ttmer. Wala ar yeɣli-d rrbeḥ deg uxxam-agi. A wagi d apruji. Ad tuɣalemt i yi-tessawalemt Amin bu ttmer. Ad k-ssawaleɣ Amin bu xesmar. Ya xaṭi, ayi. Amin bu xessar. Kif kif, bu xesmar, bu xessar. Voilà. Dɣa ma d tazzalt n ttmer, daɣen uceqquf ad teẓẓum, ad truḥem ad teẓẓum deg ujardin. Ih, d ṣṣeḥ, ad tt-neẓẓu d'abord di tagi, ma tettimɣur, ad tt-nerr deg ujardin, c'est normal. Imi akka d-kecmeɣ di tewwurt fell-as, à part ferḥeɣ. Nniɣ-as ad teẓẓu cwiṭ ijeǧǧigen, ad ncebbeḥ akk s ṭṭbaqi-agi. Ziɣ cemma cemma tettakeḍ-iyi-d la preuve belli ur temɛineḍ ara. Ayɣer a Zahi? Ma xeddmeɣ lḥaǧa, tessexṣareḍ nniya, ay. Ssexṣareɣ-ak nniya? Wagi, ttejra n ttmer, tazdayt n ttmer, ur tt-tteẓẓun ara medden dagi ɣur-neɣ. Asemmeḍ lḥal ur tettak ara. Tteẓẓun-tt di ṣṣeḥra. Ih, ẓriɣ, ad tt-ẓẓuɣ di lpu-agi, ma tettimɣur cwiṭ, ad tt-nerr di tebḥirt. Tagi ẓriɣ, tagi qqaren-as les dattes. Ma teẓẓuḍ deg ubiṭun ad temɣi. Ah oui, deg ubiṭun, ah. Voilà. Rju a maman, a papa. Lbiṭun deg uqerruy-ik i yella. Ṣaḥḥit a yelli. Ṣaḥḥit a Samiya. Atan tesxeṣrem-iyi-d nniya. Ṣaḥḥit a yelli. Kemmel, kemmel, ɛawed. Dagi akk i tellam. Ah, ɛeslama a Silya a yelli. Baba, ay yebɣa ad yeẓẓu tibḥirt n ttmer, yerna deg uṣalun. Am hwa-yaɣ ad d-nawi mam ileɣman ar da. Awer tawḍeḍ! Tuɣem ara tannumi d rrbeḥ, axaṭer. Acu i txeddmem? Ah, twaliḍ, a Silya a yelli, ad neẓẓu, ẓriɣ tagi. D Muḥ Waɛmer ameddakel-iw i tt-id-iceggɛen. Tagi ttejra n ttmer. S trumit qqaren-as les dettes. Ṭṭef akka. Acu kan d-uɣaleɣ. Ah, ruḥ a yelli, ruḥ. Neɣ a Ṛebbi, terniḍ acek i tesneɣleḍ akk annect-agi n wakal, ah? Xaṭer kečč i yettseyyiqen. Ah, ya Zahi, ya Zahi. Ɣileɣ ad d-tiniḍ. Acu t-yuɣen tura? Ay a yelli, xzu cciṭan, umi d-tewwiḍ daɣen ajenwi-nni kemmini? Ah, mačči d nekkini, d baba i tt-id-yewwin, ah. Kkes-iyi lecɣal-ik. Err-iten ar din. Ṣubb-it. Ax. Acu, a sidi? Aẓ akkin tura, aẓ-d. Aql-i. Kkes, ad ken-ikkes Ṛebbi. Acu ad texdem akka? Ẓriɣ. Acu a sidi? Awi-d. A sidi. Efk-it! Ih, armi d tura i fehmeɣ. Acu ad txedmeḍ? Axaṭer